donc je vais lire mes deux poèmes sur la liberté. Les deux poèmes ont été originellement écrits en une autre langue que le français. J'ai mis la version originale en annexe. Donc le premier poème, c'est en arabe. Je vais lire, et le deuxième poème en anglais, pardon. Donc je vais lire, comme on a fait tout à l'heure avec Amar, la version originale, ensuite la version traduite en français. Donc le premier poème s'intitule Insurge-toi. Et donc là, c'est surtout pour inviter les hommes à se libérer de tout ce qui peut entraver leur liberté de penser, notamment les idéologies obscurantistes et les dogmes religieux. Il est très court. تمرد بورك الشيطان الذي عصى ربه ورفض السجود للإنسان تمرد مثله اقطع قيد عبوديتك التي خلقتها لنفسك استخدم ملكة عقلك ولا تخشى الابتعاد عن قطيعك فلا ثمة رب ولا إبليس ولا ملائكة دعك من تلك الخرافة افتح عينيك واطرد شياطينك قم انهض حي على العمل ولا تسجد لأحد لا تصلي إلا لإنسانيتك. Donc maintenant la version en français. Insurge-toi. Béni soit Lucifer qui a désobéi à son Seigneur en refusant de se prosterner devant l'homme. Rebelle-toi comme lui. Brise les chaînes de ta servitude que tu as créée toi-même. Fie-toi au bon sens, utilise ton cerveau et ne crains pas de quitter ton troupeau, car il n'y a ni ange, ni Dieu, ni Satan. Oublie ce mythe lassant et aliénant. Détrempe-toi et chasse tes démons. Lève-toi, relève-toi et mets-toi au travail. Ne te prosterne devant personne, sinon devant ton humanité. Et donc le deuxième poème en anglais, c'est Fallen Gods. Donc là, dans ce poème, je crois en l'homme et j'essaie de faire prendre conscience aux hommes de leur caractère divin. Qu'il y a plus en eux que dans un ou des dieux. Voilà. Donc, voilà. Fallen gods, no matter what they tell you, you are capable of much more than you think you are. Indeed, you are fallen gods. There are much more in you with your weaknesses and volatility, than in gods stayed in their Olympus. The latter, with their dullness and eternity, truly envy your frailty and mortality. Tell yourselves more of your divine nature. Repeat it again and again till conviction, because there are no more powerful words than those you utter to speak to yourselves. Then strive to be worth gods. Despite your earthly condition, make your earth an Olympus. What do gods do? They create in silence, create a better self, create a better future, create a better life. And wherever you go, spread beauty, because beauty is the reflection of divinity. Namaste. Merci. Et donc, en fait, Namasté, c'est la salutation qu'on retrouve au yoga, qui veut dire, ça a plusieurs significations, et la signification que je retiens et que j'aime le plus, c'est que je salue le divin en vous.
Donc, le poème, la version traduite en français, au lieu de l'appeler Dieu déchu, donc ce qui aurait été la traduction littérale du poème en anglais, je préférais l'appeler Namasté. Peu importe ce qu'ils vous disent, vous êtes capable de toujours faire mieux qu'ils ne veuillent vous faire croire. Vous êtes des dieux déchus de la voûte céleste. Il y a infiniment plus de magie en vous. Vous, avec vos faiblesses, vos tares et votre volatilité, que des dieux demeurés dans leur sublime panthéon. Ces derniers, avec leur fadeur, leur perfection et leur éternité, envient vraiment votre fragilité et votre mortalité. Dites-vous-en davantage sur votre nature divine. Répétez-le encore et encore jusqu'à persuasion, car il n'y a pas de mots plus puissants que ceux employés pour parler à soi-même. Alors efforcez-vous d'être digne de Dieu. Malgré votre condition terrestre, faites de votre planète un panthéon. Que font les dieux? Ils créent en silence. Créez un moi meilleur, créez un avenir meilleur, créez une vie meilleure. Et où que vous allez, essaimer la beauté, car le beau est le reflet de la divinité. Namasté.